Ndicinga into ba njengokuba izolo besine-panel discussions kugcwele eholweni, ndinethemba lokuba abantu bawuphuma ngobuninzi babo bazova eyona ncutsonqa size ngayo apha eKapa. Kuba eyona nto ibalulekileyo kukubuyisela abantu ebuntwini nokukwazi ukwenza izinto ngendlela efanelekileyo, kuba sisazi uba bakhona abantu abasuka ezilalini bazoba ngabahlali apha eKapa abangasagodukiyo, abathi ke balahlekelwe ukulandela amasiko, izithethe, inkcubeko neenkolo zabo. Sizovuselela loo nto. Ndonwabe kakhulu ke mna ke ngobona ikumkani kuba ndiwapha incwadi mna kuqala. Nathi siyibone noteksi siboneka kakuhle kakhulu. Siyamvuyela uzolonke abekhona apha. Sizawuyekhalisa ngoku khona ngoku. Iyandikhulisa le nto kangoba ehlobo kwenziwa ngalo ndiyayithanda ukuba loku le nto siyizama nathi kukhulisa isintu. Xa kusiza isintu ikumkani yethu izosidibanisela isintu sethu kwele ntshona koloni. Ndiyavuya mna kakhulu, iyandonwabisa loo nto leyo. Wonke umuntu aye eKhayelitsha Stadium, inkosi izabe iphayana izosazisa ngamasiko ethu akwaXhosa. Ndiziva ndichulumancile kakhulu umntwana enkosi kuba ithetha ukuthi ukuhlangana kwethu nabantu kwakuwayo kuba nolutho kwisizwe siphelele sikaXhosa. Siyabacela bonke abantu bagcwala eKhayelitsha Stadium khona ukuze bazova intetho eziphuhlileyo nendlela zokubacebisa khona ukuze babuyele ebuntwini. Siyabonga kumkani uzwelonke. Yendaba